Hambai friends song haina hai ang Rohit Debbarma ani Lama Kwtal YouTube channel norong na haina hai lamsogo norok bahai tongbai khaklai norok kamna tongbai na ang bo motamuti kamna tongo engkai paje chungtini kaisa koklop khuna lainai ani dara ni khuktui je bini hamjangmani kaisa koklop ba nang riwei rihormani engkai phaidi chung au kok lobna khna lainai ne aba hai kenrong ni jaduna kuno koklop ro koktang tongkhang kenrong anung rihordi ani koktung number oro rijak tongo video so aro nayai engkai nang ni parwa bahai kuno news rok tongkhang kai o news rok na anu video khali rihari mano ang nang ni news rok no ani channel ni hoite phungan bagai chesta khlainai ang nang na kokla nang na ani u channel ni bisingti kokborok koktang koklo motivation education technical lifestyle aba hai kaham videos rok snamoi tongo tai Tripura ni kuna ni khoborok bo snamoi tumani bagai chesta khlai tongo haipan yaga jaga jora koribai ang kaham khayai o news rong tubai manya ko haipan nang na ang dak tumnani bagai tongo norok naisingoi tongni ani Lama Kwtal YouTube channel phaidengga tabuk jung koklop kaisa khna lainai andara ni khuktui tamasikya gelaina hambai phaidi khna lainai leswa saridara Khumbar basasi Bisikwtalni hijau koktun angnono tini Puilano khana khani hamjangma khana diulo khani koktoma naitungma Khumbar tonglang khambarai bini bedek bai marki masango kholitu bu khabini bedek ni khadio bori binen tekuno kokpuri kok sinani muthawi sine orono dini hambai jalison da takot 4-5 दिन dok nangan ka 4-5 दिन nangan editing khai dana ni ka खाती दंगा खाइছি मलिया ता गाड़ी को bai naro u koklop rong na bai nang bai ka bai rok jadna naro u koklop rong na jadna hamjak ka hingkai ba naro kaisa like khai di tai boni logi kaisa subscribe khai di tai boni logi kaisa bell icon tobai beri di karon leka jepru naro ani video kaham upload tungum rong nai manani bagai ang naro ni logi tong Rohit Debbarma ani Lama Kwtal channel ro nong kaham ka hai na hai lam so kaham kha bai tai naro ni logi ang tong naro ang bo ani logi bon naro tong di belai hambai